Radio Cassa Dritta Oh, com'è, com'è Non funziona, io vi chiamo a casa e voi senza neanche di pronto dovete dire Ascolto Radio Cassa Dritta E il proprio è sempre lo stesso Vi regaliamo una Porsche Biturbo trucchata senza targa Con la radio posizionata su Radio Cassa Dritta che mette sta musica Penso che vai in macchina con una Porsche con sta musica Ah, raga, sta Porsche non la devo proprio regalare Mi sta a scadere il contratto d'affitto del garage Andiamo a metto la Porsche Abbi che la lascio in mezzo alla strada, ma la Porsche andiamo a metto Oggi va a regalo Che silenzio Chi chiamerà? Senta Occhio Ciao Pischello Ascolto Radio Cassa Senta Vinci la Porsche Biturbo trucchata senza targa Oh, ma ti stai a mangiare la cornetta? Dai, dai, ascolta Radio Cassa Con chi parlo? Chi è? Vieni con me Poi vinci la Porsche Biturbo trucchata senza targa No, grazie Come no, grazie? Dai, butta il nome della radio a caso Dai, Cassa, dai DJ Sbagliato, non vinci il capo Soffende quando sento il DJ lui Pronto? Dai Dica No, dimmi te Ascolto Radio E lei? Io che? Ma già abbiamo giocato mi sa Oh, è quello di prima E occupa sto telefono Ma sto a lavorare Io mica sto a giocare Le saluto Ne chiamo un altro Occupo Lui la chiamare Pronto? Dai Po' vincere la Porsche Biturbo trucchata senza targa Ascolto Radio Cassa Oggi ti va di giocare? Ancora Ancora lui Ma quanti numeri Oh, ma quanti numeri c'hai? T'ho detto di occupare il telefono Ma stai a dare fastidio Sto a lavorare Ne chiamo un altro Pronto? E basta Sempre lo stesso Senti, ho capito Tu ti sei fatto da dieci numeri Per farti regalare la Porsche Ma siccome io so più fulbo di te La Porsche non ti regalo Ma la tengo io Perché io so Massimo il gladiatore E tutto vestito d'antico romano Che lavora Radio Cassa dritta Cassa dritta Radio Cassa dritta E' peggiorato Che sè? Il caldo fa male Possiamo evitare di sintonizzarci A Roma